Madainn mhath dhuibh uile agus fàilte dhan Naidheachdan anns a' Ghàidhlig shìmplidh. Naidheachdan an Ògmhìos. Tha an Eden Project a' togail làrach ùr ann an Dùn Dè. Tha làrach aca anns a' Chòrn. 'S e sin an coille-uisge as motha san t-saoghal a tha taobh a-staigh. Bidh barrachd air millean daoine a' dol ann gach bliadhna. Thuirt an Eden Project gum biodh barrachd air 200 duine ag obair aig an làrach ùr. Thuirt iad gun cruitich an làrach barrachd air 27 millean not dhan economy ionadail. Thuirt Prìomh Mhinistear Nicola Sturgeon gu bheil na planaichean cho iongantach 's a ghabhas. Thuirt i gum biodh an iomairt a' dèanamh pàirt mhòr gus Dùn Dè a chuideachadh a-mach às na duilgheadasan eaconamach Covid. Chuir an Ionad Nàiseanta Cuan-eòlais bàta-tumaidh a-steach ann an Loch Nis an t-seachdain seo. 'S e Boaty McBoatface a th' air. Chaidh a ainmeachadh leis a' phoblach bho chionn dà bhliadhna. Tha iad ag ullachadh airson sgrùdaidhean domhainn fo mhara. Chì Boaty McBoatface beathaichean na mara fo bheanntan-oidhche agus fo aghaidh nam pòlan. 'S urrainn dha bualadh air a' mhuir gu domhainn 6 cilemeatairean. Tha iad ag ullachadh ann an Loch Nis air sgàth 's gu bheil an loch mòr agus domhainn. Bhiodh e nas fhasa bàta-tumaidh briste fhaighinn air ais bhon loch na bhiodh e bhon mhuir fhèin. Thachair feis-ciùil beò faisg air Inbhir Nis an t-seachdain sa chaidh. 'S e Capers in Cannich a bh' air. 'S e a' chiad fheis-ciùil beò a th' air a bhith ann an Alba bhon a thòisich Covid. Thàinig 200 duine gu leth. Dh'fhuirich iad anns na bubbles sòisealta aca, anns teantaichean spaideil. Dh'fhaodadh iad suidhe a dhèanamh air bèilichean feòir faisg air an àrd-ùrlar. Bha app ann gus biadh agus deochan fhaighinn. Bhiodh an cuid bìdh a' tighinn dhaibh fhèin far an robh iad. 'S e fèis ùr a tha seo, agus mar sin, b' urrainn don luchd-stiùiridh an fhèis a thogail slàn a rèir riaghailtean a' bhìorais. Bidh am Mòd Rìoghail Nàiseanta ann an Inbhir Nis ann an Dàmhair. Bidh measgachadh de stuth sa bhaile fhèin agus air-loidhne ann. Bidh Comhairle na Gàidhealtachd a' cur 80,000 not ri Mòd Nàiseanta Rìoghail Inbhir Nis. Tha na tha am Mòd a' tabhann a thaobh cànan, cultar is cùisean eaconamach cudromach do Inbhir Nis agus dhan sgìre mun cuairt, gu h-àraid às dèidh Covid, thuirt neach-comhairle Calum Rothach, cathraiche Chomataidh na Gàidhlig aig Comhairle na Gàidhealtachd. 'S e àrd-ùrlar air leth a bhios sa Mhòd airson cothrom a thoirt do dhaoine de gach aois chun pàirt a ghabhail ann an tachartasan, co-dhiù is ann air-loidhne no san dòigh thraidiseanta, thuirt e. Cuideachd, 's e cothrom a th' ann do dhaoine taobh a-muigh Alba. Agus sin naidheachdan an Ògmhìos anns a' Ghàidhlig shìmplidh.